Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame RevitMap tarkvaras küttevents-süsteemide poolega. Täpsemalt vaatame siis, kuidas me saame luua loogilisi süsteeme. Mis tahes süsteemi loomine ning haldamine on RevitMap tarkvara üks olulisemaid osasid, sest süsteemid esitavad erinevate perekondade vahelist infot. Süsteemideks me võime nimetada nii sissepuhkesüsteeme, külmutusagensi, liigutamise süsteeme, aga ka laboratoorsete gaaside süsteeme. Seega süsteemi all me saame vaadata, mis tahes vedeliku või gaasi edasi liigutamiseks hoones. Selles videos me räägime lähemalt, kuidas luua ja hallata õhusüsteeme, kuidas luua ja hallata torusüsteeme ning lisaks ka, kuidas hallata süsteemide omaduste kuva. Süsteemid on mingid loogilised ühendused mudelielementide vahel. Teisisõnu, nad on lingid näiteks õhuterminali ja VAV-süsteemi õhujaoturi vahel ning nad esitavad sellist lisa infokihti lisaks siis venttoru füüsikalistele ühendustele. Kui meil süsteem ei oleks, siis venttorud ja torud oleksid lihtsalt kahe punkti vahelised lülid. Kuid me peame looma süsteemid selleks, et me saaksime hallata elemente hoones kui tervikus. Sul on võimalik luua väga erinevaid süsteeme, mis esitavad näiteks sissepuhke süsteeme, tagastussüsteeme, väljatõmbesüsteeme, aga ka siis kanalisatsiooni torusüsteeme, sprinklersüsteeme ja vesiküte torusüsteeme. Lisaks eelpool nimetatud süsteemidele on RevitMap tarkvaras võimalus sul luua mis tahes venttoru torustiku süsteemi ja lisada see eeldefineeritud süsteemide nimekirja. Süsteemid mõjutavad ka mudeli dokumenteerimist, kuna erinevad elemendid terviklikus mudelis on lingitud omavahel kokku, siis tänu sellele me saame ka tähiseid ja teisi omadusi hallata kiiremini ja täpsemalt. No näiteks võtame toru tähise. Toru tähis ei sisalda mitte ainult toru läbimõõtu, aga ka süsteemi nimetust. Toru elemendi tähistamine, mis kuulub siis mingile süsteemile, on kiirem viis luua terviklikku ja täpset tähistusi või ka annotatsioone. Nüüd, miks on need süsteemid ja süsteemide loomine oluline? RevitMap tarkvaras on sul võimalik eelnevalt luua näiteks sissepuhke ja tagastussüsteeme või ka väljatõmbesüsteeme, ilma et sa projekti need esmalt joonestama peaksid. Selle asja plussiks on see, et olles loonud mingi süsteemi, on võimalik süsteemi kui tervikut väga lihtsalt muuta. Mõistagi, kui näiteks ventsüsteem luua töövahendiga generate layout, siis venttoru eeldab, et see kuulub mingile mehaanika objektile. Ja ehkki venttorud on seotud mingi süsteemiga, ruumi õhuvajaduste haldamine tuleb teha eraldi. Kogu selle info sisestamine selleks, et täpselt esitada mingit mehaanikasüsteemi ehitises, võib tunduda tülikas. Samas, kui me omame seda infot ühes ja samas kohas otse kasutaja ees, siis see annab meile lõptulemusena täpsema disaini. Seega selle asemel, et me pendeldame näiteks ehitise soojuskoormuse arvutustarkvara ja venttorude dimensioneerimise graafiku vahel, püüdes samal ajal kontrollida, et õige mehaanikaseadmed on lisatud õigetele ruumobjektidele, siis läbi süsteemide me saame seda teha tervikuna. RevitMap tarkvaras me saame koormuste infot arvutada siis RevitMap tarkvaras ees või mõnes välises tarkvaras ja seejärel luua erinevaid õhusüsteeme ruumobjektide tarvis. Nüüd iga õhuterminal eeldab siis parameetrina näiteks õhuvoolu hulka liitrit minutites, liitrit sekundites, sõltuvalt sellest, mis ühiku me valime. Selle me saame väga kiirelt kätte läbi spetsi tabeli või siis tähise. Olles leidnud selle õhuvoolu hulga, me saame selle siduda terminalile ja vastav terminal, mis siis mingeid ruumobjekte teenindab, kuvatakse omakorda spetsi tabelis. Seega ühes programmis teeme me neid kõiki ülesandeid ja egas me nendest tegevustest ei pääseks, peame tegema neid nii, et naa. Ühendatud süsteemide mõiste RevitMapis on oluline ka seetõttu, et see kiirendab kindlasti tööprotsesse. Kui süsteemid nüüd ei ole näiteks õigesti üles seadistatud, siis me saame kasutada RevitMap töövahendeid, et seda kontrollida. Vaikimisi kõik elemendid lisatakse vaikimisi süsteemidele ja see vaikimisi süsteem põhineb siis ühenduslüli tüübil. No näiteks, kas see ühenduslüli on sissepuhkesüsteem, tagastussüsteem, vesiküte ja nii edasi. Ja osalt me näeme seda ka siis siin System Browser, ehk siis süsteemi browseri aknas. Erinevad elemendid on lisatud erinevatele vaikimisi süsteemidele.
Kuid tähele tuleb panna ka seda, et kui me oleme loonud mingi elemendi, mis pole süsteemi veel liidetud, siis see kuvatakse grupi unassigned all. Süsteemi brauseri kasutamise eeliseks on see, et mul on võimalik liikuda siin mõne elemendi peale ja kui ma selle siin valin, siis valitakse see ka mudeli vaates. Kui ma teen aga vastupidi, et valin mingi süsteemi elemendi vaate peal, siis valitakse see ka vastavalt süsteemi brauseris. Enne veel, kui sa alustad süsteemide loomisega, tuleb tähelepanu juhtida mõnele olulisele asjale. Ja nimelt meil on vaja paika panna, kuidas süsteemid töötavad. Loomulikult me võime kasutada vaikimisi seadeid, kuid teiselt poolt igas firmas on veidi erinevad standardid, kuidas jooniseid luuakse, millised on põhiprotseduurid ja selleks kasutatakse siis omakorda erinevaid disaini standardeid või nõudeid. Need standardid on firmades välja kujunenud aastate jooksul. Oleks mõistlik seda aastate pikkust arendustööd rakendada siis ka Revit Map tarkvaras. Üheks oluliseks dialoogiks on seetõttu manage paani pealt leitav Map Settings ja Mechanical Settings. Siit alt me leiame nii-öelda kõige kriitilisemad seaded, mis on vaja kõigepealt paika panna mehaanikasüsteemide projekteerimisel. Sellest dialoogist me rääkisime ka varasemates videotes, nimelt siis efektiivse projekti malli juures. Kuid siin me toome välja veel mõned olulised nüansid, milles sa peaksid olema veel teadlik. Selleks, et kasutada süsteeme Revit Map tarkvaras. Kõik need seaded siin Mechanical Settings dialoogis tuleks siis jällegi paika panna firma projekti mallis. Ikka selleks, et ei peaks tegema igakord seda tööd uuesti. Siin tehtavad muudatused tuleb projektmeeskonnas läbi rääkida, sest juhul kui me teeme mingi muudatuse, mis mõjutab oluliselt graafilist esitust ja sellest ei teavitata kõiki osapooli, võivad tekkida lihtsalt arusaamatused. Paljud seaded siin dialoogis mõjutavad süsteemide graafilist esitust. Näiteks hidden line. Siin ma näen ridasid inside cap, outside cap ja single line. Vaikimisi on need väärtused siin 0,5 mm. Kuid muutes neid väärtuseid, mida on antud projektis ka tehtud, on sul võimalik anda siis süsteemide esitamisele erinevad graafilised stiilid ja ikka selleks, et see kattuks sinu firma olemasolevate standarditega. Süsteemi brauser, millest me oleme ikka jälle Revit Map tarkvaras rääkinud, on väga oluline lisakeskkond, sest see võtab kokku kõik minu projektis olevad süsteemid. Mul on väga lihtne hoida silm peal erinevatel õhu- ja vee süsteemidel, mida minu hoone siis kajastab, ja näen ka kokkuvõtet, kui paljud mingid süsteemi on. Lisaks sellele, nagu sai eelnevalt ka näidatud, süsteemi brauser on nii-öelda elav link erinevate ehituskomponentide vahel ja ka nende parameetrite juures. Sul on võimalik valida siit mõni süsteemi komponent ja muuta selle parameetreid, aga ka õhuvooluhulkasid, süsteemide tüüpe, plafoonide valikut ja seda kõike ühest ja samast keskkonnast. Juhul kui süsteemi brauser ei ole avatud Reviti käivitamisel, saad seda teha ka Analyze paani pealt ja siin System Browser. Aga sul on võimalik vajutada ka F9 klahvi. Süsteemi brauseri avamisel esimene asi, mida sa peaksid seadistama, on veergude esitus. Kuna süsteemi brauseri sisu võib ühel hetkel muutuda väga mahukaks, siis võib süsteemi brauseri lisada ka võimalusel teisele ekraanile. Nüüd veergude seadeid süsteemi brauseri tarvis saad sa redigeerida, kui klikid ülal paremas nurgas oleval Column Settings nupul. Ja siin saad sa omakorda sektsioonide kaupa valida, mis infot süsteemi brauser esitab. Mõistagi, mitte kõik siin esitud parameetrid ei ole kasutusel kõikides süsteemides. Ja lisaks sellele ka kõiki parameetrid ei ole mõtet valida, sest me lihtsalt ei vaja neid igapäevaselt kontrollida. Seega siin tehtud valikud on puhtalt sinu enda eelistused ja harjumustest, kuidas sa oma süsteeme üles ehitad. Näiteks parameetrid space number ja space name kuvatakse vaid siis, kui see element valitakse. Kui ruumobjektid on seotud näiteks lae elementidega ning seal vahe lae osas eksisteerivad terminalid, siis neid ei seota automaatselt selle ruumobjektiga. Teisisõnu, sa pead kasutama show-nuppu selleks, et leida kaotsi läinud terminalisüsteeme. Seda saad sa teha väga lihtsalt, valides välja süsteemi komponendi, seeredad parema klõpsu ja ütled show. Üldjuhul iga ühenduslüli mingis süsteemis seotakse süsteemiga. Ja unassigned kategooria on seejärel ühel hetkel tühi. Samas ei pruugi olla see alati ainus viis, kuidas midagi projekteeritakse. Seda siis eriti mahukate projektide korral või näiteks juhul, kui kasutatakse tootjapõhist sisu. Seega sa ei pea ilmtingimata modelleerima igat torusüsteemi, millele siis tootja
on lisanud ühenduspunkti või lüli, kuid seda kuvatakse süsteemi brauseris. Kui sinu firma otsustab süsteemi brauserit kasutama hakata selleks, et siis hallata ka süsteeme ja elemente üle terve mudeli, siis võid sa soovi korral elimineerida sellised ühenduslülid, mida sa kunagi ei kasuta. Ja seda just eesmärgil, et sellisel juhul ühel hetkel unassigned kategooria on tühi. Et seda teha, pead sa ka looma sellest olemasolevast perekonnast koopia ja seejärel seda perekonda redigeerides eemaldad sa ühenduslülid, mida sa ei soovi edaspidi kasutada. Järgnevalt vaatame siis õhusüsteemide ülesseadistust. Erinevad ventsüsteemide ühenduslülid RevitMap tarkvaras võimaldavad liita ventolustike mingile perekonnale, mis siis võib esitada näiteks õhuterminali, ventilaatorit, valvsüsteemi, õhujaatorit või siis külmutusagregaati. Ventoru ühenduslülisid võib kasutada aga ka näiteks boileri juures või ka aurusüsteemide juures. Seega ventoru ühenduslülisid ei pea ilmtingimata kasutama alati õhusüsteemide kirjeldamiseks. Järgnevalt me vaatamegi, kuidas erinevaid tüüpsüsteeme üles seadistada läbi ventsüsteemide ühenduslülide. Lisaks ühenduslüli kõrguse ja laiuse või siis raadiuse parameetrile on terve rida teisi parameetreid, mis on ühenduslüli terviklikkuse huvides oluline läbi käia ja kirjeldada. Selleks, et näha ühenduslüli parameetreid, ma valin ühe olemasoleva plafooni, kuid selleks võib olla ka mõni muu element, kus on siis ühenduslülid defineeritud. Klikin seejärel Edit Family nupul. Nüüd valin sellel plafoonil ühenduslüli ja seejärel Properties aken näitab mulle kokku 14 erinevat parameetrit, mida ma saan seadistada ühe konkreetse ühenduslüli juures. Tähele tuleb panna ka seda, et mitte kõik parameetrid nendest 14 ei ole alati aktiivsed. Näiteks, kui system classification on kui fitting, siis ma näen, et sellises olukorras on ainult 6 parameetrit. RevitMap sisaldab väga erinevaid süsteemi klassifikatsioone, et neid lisa siis toru ühenduslülile. Ja see läbi ka luua süsteem kui tervik ning ka projekti erinevaid vaatefiltreid. Käime üle siis need põhi 14 ühenduslüli parameetrit järjekorras. Kõigepealt on flow factor. See parameeter määrab protsendilise väärtusena süsteemi voolu hulga, mida see konkreetne ühenduslüli võimaldab kasutada. Seda parameetrit saan ma redigeerida ainult siis, kui flow configuration on seades system. Sellisel juhul saan muuta seda parameetrit. See parameeter on kasulik just siis, kui kasutatakse erinevaid seadmeid ja erinevad seadmed võivad olla siis dimensioneeritud erineva osakaaluga. Järgmine parameeter on loss coefficient. Seda parameetrit saab muuta vaid siis, kui loss method on väärtusel coefficient. Seda parameetrit kasutatakse koos vooluhulga parameetriga flow, selleks et määrata rõhulang. Järgmine parameeter on flow configuration. See parameeter määrab, kuidas ühenduslüli vooluhulk arvutatakse. Me näeme, et siin on 3 erinevat võimalust. Kõigepealt calculated. See säte arvutab õhu vooluhulga ühenduspunktist allavoolu ja vooluhulga väärtus saadakse kõikide vooluhulkade summeerimisel. Seda varianti kasutatakse enne kõike VAV-süsteemide kasutamisel, defineerimisel. Järgmine valik on preset. Sellisel juhul arvutust ei teostata ning õhu vooluhulk määratakse vooluhulga flow parameetriga. Ja viimane valik on siin system. See säte on sarnane valikule calculated, kuid mängu tuleb ka vooluhulga faktor. Seda varianti kasutatakse siis, kui soovitakse kogu süsteemi õhuvoolhulka ära jagada erinevate õhutarnijate vahel. Järgmine parameeter on flow direction. Ka siin me näeme, et on erinevad valikud in ja out ja see sätestab, kuidas siis õhk liigub ühenduslüli suhtes. Näiteks sissepuhkesüsteemi kasutamisel kasutatakse sätet in, sest õhk voolab selle ühenduslüli poole. Samas väljatõmbesüsteemi korral kasutatakse sätet out, sest õhk väljub sellest süsteemi ühenduspunktist. Järgmine parameeter on system classification ja siin me paneme paika kõige sobivama süsteemi klassifikatsiooni sellele konkreetsele elemendile. Valikud supply air, return air, exhaust air on tõenäoliselt üsna hästi mõistetavad, kuid neid võib kasutada ka teistel eesmärkidel. Supply air tähendab siis süsteemi, mille kaudu ruumi antakse õhku juurde, aga selle läbi saame modelleerida ka välisõhku, mida antakse ruumobjektile
või siis õhujaotorile. Return E on järgmine valik. Tegemist on siis õhuga, mis võetakse ruumobjektist süsteemi tagasi, kuid seda võib kasutada ka väljalaske ühendus lülina. Kuid teiselt poolt selle juures võiks pigem juba siis kasutada exhaust valikut. Järgmine valik ongi exhaust E. Siin me räägime siis õhust, mis võetakse ruumobjektist, aga lisaks ka lahkub see siis süsteemist. Seega seda sätet me kasutame just siis, kui soovime väljatõmbe süsteemi modelleerida. Valik other air. Seda võib kasutada näiteks väljatõmbeõhuna või välisõhuna, kuid rõhuta tuleb seda, et selle ühendus lüliga ei saa luua süsteeme. Järgmine sätte on fitting. Tegemist on lihtsalt läbivoolu ühendus lüliga ja seetõttu ei oma see efekti ei õhuvoolu hulgale ega ka süsteemi defineerimisele. Sätte global. Global sättega ühendus lülide baasil ei saa jällegi luua omaette süsteeme. Samas neid saab kasutada selleks, et need päriksid süsteemi karakteristikud, parameetrid, mille külge on need liidetud. Näiteks ventilaatorid on selle poole pealt head näited, mida saame kasutada siis just nimelt globaalse ühenduslüli sättega. Järgmine parameeter on loss method. Me näeme, et siin on jällegi kolm valikut, not defined, coefficient ja specific loss. Nüüd valikud coefficient ja specific loss mõlemad aktiveerivad veel ühe parameetri. Sätted specific loss tuleks kasutada siis, kui see kaotegur on teada vastavast kataloogist või tootja brosüürist. Seega rõhukaod arvestatakse siin kui rõhulanguga, pressure drop, mis on ka järgmine parameeter. Selle väärtuse võib sisestada kui konstandi või linkida seda perekonna parameetriga. Selle ühikuid seadistatakse nagu ikka Project Units dialoogis, mille me leiame Manage ja Project Units töövahendi alt. Parameeter Flow. Siin tuleb rõhutada seda, et siin lisatud vooluhulga väärtused, ehk siis väärtus, mis on lisatud ühendus lülile, sõltub ka vooluhulga seadetest. Järgmine parameeter on shape. Me näeme, et siin on valikud round ning rectangular ja lisaks ka oval. Need sätted siin määravad, millised parameetrid järgnevast on aktiivsed ja võimaldavad need siis määrata ühendus lüli, kuju, vormi. Parameeter height on mõõduline parameeter, mis siis iseloomustab seda konkreetset ühendus lüli ja ka seda linkida perekonna parameetriga. Parameeter width on jällegi mõõduline parameeter ja ka seda saab linkida perekonna parameetriga. Parameeter radius on sarnane kahele eelnevale height ja width parameetrile. Kuid oluline on siin rõhutada, et me peaksime kasutama siis kindlasti raadiust ja mitte diameetrit, kui me lingime siis seda perekonna parameetriga. Parameeter utility. Siin on siis jah-hei kastike ja määrab see siis, kas seda ühenduslüli eksporditakse ka Autodeski failiformaati Autodesk Exchange, lühendatud ADSK. Connector Description on siis siin nimekirjas viimane parameeter ja see säte annab siis ühendus lülile nimetuse, mida näidatakse, kui kasutatakse Connect to omadust. Seda näidatakse ka siis, kui ühendus lüli punktid on samal vertikaalsel tasapinnal. Üldine soovitus on, et ühendus lülidele võiks anda kindlasti siin reaalsis kirjelduse. Ikka selleks, et neid saaks lihtsamini määratleda perekondades, kus võib eksisteerida mitmeid ja mitmeid ühendus lülisid. Järgnevalt oleks siis mõistlik proovida järele, kuidas me saame mehaanikasüsteeme luua. Ma avan ühe näite faili, seejärel lisan siia kaks uut perekonna faili, insert load family, kõigepealt supply diffuser, open, ja seejärel lisaks ka veel teine, vav single tact, open, ja lasen olemasoleva üle kirjutada. Nüüd meie ülesanne on lisada plaanis üks ceiling meh, ruumobjektis plafoon, kuna aga selle plafooni näol on tegemist ruumi tahul põhineva perekonnaga, siis on võimalik seda paigutada otse lae tasapinnale. Selleks ma lähen homebaanile, võtan e-terminal ja kontrollin, et mul oleks valitud eelnevalt lisatud plafoon, supply diffuse. Kontrollin, et üleval riba peal placement oleks place on face ja seejärel lisan mõned plafoonid. Katkestan käsu seejärel ja lisan ka VAV süsteemi, mechanical equipment. Kontrollin, et valitud oleks VAV single tact, mille ma jällegi eelnevalt laadisin oma projekti. Lisaks panen offset väärtuseks 3000 ehk siis 3 meetri kõrgusele. Selle sätte määramine on eriti oluline siis, kui ma
paigutan elemente laevõrgustikele. Vastasel juhul, kui ma seda parameetrit ei märgi ära, siis ma ei näe seda objekti ennast, kuna vaateulatused on ära keelanud selle objekti näitamise. Space Clough'iga ma saan pöörde nurka muuta ja seejärel paigutan selle plaanile ja katkestan ka käsu. Nüüd, kus siis VAM-süsteem ja plafoonid on paigas, ma soovin lisada neid süsteemi. Valin ühe plafooni ja seejärel üleval riba peal klikin töövahendil takt. Nüüd kuvatakse dialog, mis võimaldab mul valida süsteemi tüüpi. Jätan vaikimisi seaded, et system type on supply E, system name mechanical supply E 1 ja seejärel OK. Nüüd, kus üks objekt on süsteemi lisatud, saan ma klikida nupul edit system. Ribale tekib lisapaan edit takt system. Veendun, et oleks aktiveeritud nupp add to system ja seejärel lihtsalt valin ülejäänud plafoonid. Nüüd klikin nupul select equipment ja seejärel valin VAM-süsteemi ja kõige lõpuks finish editing system, ehk siis lõpetan süsteemi redigeerimise. Nüüd, kui ma vaatan süsteemi brauserisse ja valin süsteemi brauseri vahendusel ühe plafoonidest, siis ma näen, et see valitakse automaatselt ka joonisel. Läbi selle on Revit Map tarkvaras võimalik mul väga lihtsalt hallata ja kontrollida objekte. Ja plafoonide ja VAM-süsteemide lisamist on vaja nad ühendada torudega. Samas torude lisamist vaatame järgmises videoseerias. Järgnevalt vaatame torusüsteeme. Torusüsteemide graafilist esitust ja nendele info külge lisamist on võimalik väga suures ulatuses redigeerida. Ja me saame kasutada ka süsteemi põhiseid filtreid selleks, et paremini esitada mingi konstruktsiooni joonisel kindlaid torusüsteeme. Kui me räägime torusüsteemides, siis erinevateks torusüsteemideks võivad olla näiteks soevesi, külmvesi, aga ka kanalisatsioon, ventilatsioon ja Revit Map tarkvaras on võimalik omavahel ka ühendada erinevaid süsteeme. Näiteks siin mudelis on mul tehtud kolm erinevat süsteemi. Kõigepealt Sanitary 1 on siis kanalisatsiooni torustik, mis on omaette süsteem. Seejärel Sanitary 2, mis on jällegi omaette süsteem. Aga paneme tähele seda, et see konkreetne kanalisatsioonisüsteem omab omakorda nüüd ühte lisasüsteemi, milleks on ventilatsioonitorusüsteem, ehk siis kanalisatsioonitorustiku ventileerimiseks. Süsteem on võimalik omavahel ka liita, selliselt saab liidetavatest üks konkreetne uus süsteem, nagu näiteks siin alumises sektsioonis. Meil on üks terviklik kanalisatsioonisüsteem ja lisaks siin ka omaette jällegi ventilatsioonitorusüsteem. Süsteemide määratlemisel või siis väljajoonistamisel on lihtsalt vaja öelda, millisesse süsteemi see kuulub, system type, ja seejärel on võimalik lisada olemasolevale süsteemile näiteks mõne teise süsteemi torustik. Mõistagi torusüsteemide juures on see parameetrite valik veidi teistsugune. Kui ma valin siit ühe olemasoleva süsteemi objekti ja klikin nupul Edit Family ja seejärel valin siit meelevaldse ühenduslüli, Properties aknas System Classification sektsioonis ma näen kõiki erinevaid süsteeme. Kui ma valin näiteks siit esimese Hydronic Supply, siis kuvatakse jällegi ka ülejäänud vastava süsteemi parameetrid. Meie eesmärk on aga veidi kirjeldada neid süsteeme, mida me saame siit valida. Hydronic Supply. Seda torusüsteemi me kasutame siis, kui me soovime luua külmutusagensi põhiseid süsteeme, aga ka külmaveetorustikke, miks mitte ka auru torustikke, soojaveetorustikke ja tehnoloogilisi torustikke. Hydronic Return. Ka seda saame kasutada külmutusagensi torusüsteemide loomiseks ning ka külmavee tagastussüsteemi tarvis, kondentsvee süsteemi tarvis, soojavee tagastus ja jällegi ka tehnoloogiliste süsteemide tagastus vette tarvis. Valik Sanitary. Seda me saame siis erinevat liiki kanalisatsioonitorustike süsteemide loomiseks, aga ka erinevat liiki hallvee süsteemide loomiseks või siis teisisõnu töötlemata veesüsteemide loomiseks. Muuhulgas ka vihmaveesüsteemide torustikud ja erinevat liiki musta vee torustike süsteemide loomiseks. Valik Domestic Hot Water. Seda saame kasutada erinevate sooja veesüsteemide tarvis, mis siis võivad põhineda näiteks kraadidel. Domestic Cold Water. Seda me võime kasutada näiteks filtreeritud veesüsteemide loomiseks. Valik ase. Seda me saame kasutada väga erinevate torusüsteemide loomisel. Näiteks meditsiiniliste, gaaside torusüsteemid, ventilatsioonitorusüsteemid, vedela lämmastiku torusüsteemid, mingite looduslike gaaside torusüsteemid ja lihtsalt õhu torusüsteemid. Fire protection süsteeme me saame kasutada erinevate sprinkler süsteemide loomiseks. Näiteks fire protection wet. Seda valikut me kasutame siis nimetatud märgade sprinkler süsteemide loomiseks, kus siis on vesi sees
Vastupidiselt siis Fire Protection Tri süsteemidele, mida me kasutame võib-olla sprinkleritesse minevate torusüsteemide loomiseks. Fire Protection Pre-Action, seda saame kasutada tulvavete süsteemide loomiseks või üleujutuse torusüsteemide loomiseks. Ja Fire Protection Other, seda me saame näiteks külmumisvastaste ainete transportimiseks, aga ka erinevatel kemikaalidel põhinevate süsteemide loomiseks. Nüüd kui sa alustad torusüsteemide loomisega, siis esmalt pead olema veendunud, et sul on vajalikud torutüübid olemas, lisaks ka mõned liigendelementid ja lisaks sellele ka mingid seadmed, mille külge siis need torusüsteemid liituvad. Need seadmed on siis süsteemi lähtepunktid. Ehkki see võib tunduda üsna lihtsa kirjeldusena, tuleb siiski rõhutada, et on mõningad seaded, mida sa pead eelnevalt hoolikalt läbi mõtlema ja seadistama. No näiteks torutüübid võimaldavad sul määrata materjale, ühendustüüpe, erinevat andmestiku, mida siis kasutatakse toruelementid omavaheliseks ühendamiseks. Kõik need seaded pannakse paika Type Settings dialoogis, mis puutuvad siis materjali, ühenduse tüüpi ja klassi. Need peaksid olema võimalikud realistlikud ning vastama siis sellele, millist standardit me peame järgima. Isegi kui sa ei kasuta Revitit torusüsteemide dimensioneerimiseks või automaatseks paigutamiseks, siis torusüsteemide tüüpide mitte ülesseadistamine võib tekitada hiljem ikkagi peavalu. Torutüüpeid tohiks kindlasti jätta lihtsalt standardsele ja PVC tüübile, sellepärast et see annab väga vähe infot torusüsteem kui terviku kohta hoones. Erinevad torusüsteemid kasutavad erinevaid torutüüpe, kas või näiteks survetugevus klassi järgi. Isegi kui täpselt samad materjalid ja liigendid on kasutusel, siis võib hiljem ette tulla muudatusi. Ning seetõttu on mõistlik ka samasuguste liigendite olemasolul hoida erinevaid koopiaid, mis siis üks on ühe süsteemi tarvis, teine teise süsteemi tarvis. Sest Revit Map võimaldab luua sul kui tahes palju erinevaid tüüpe. Sellest lähtuvalt siis ka muuta tööd mugavamaks. Torude läbimõõdud ja materjalid pannakse paika jällegi Manage, Map Settings ja Mechanical Settings dialoogis. Sektsioonis Pipe Settings Sizes on võimalik siis määrata torude läbimõõtusid ja ka materjale. Uue materjali loomiseks on olemas ülal paremas nupp Add Material. Ja seeläbi saab aluseks võtta mõnda olemasolevat materjali ja luua siis uus materjal. Ikka selleks, et eristada erinevaid torusüsteeme üksteisest. Kõik need seaded, mida me siin näeme, tuleb muidugi paika panna lähtuvalt firma standarditest või spetsifikatsioonidest. See võib tunduda küll üsna tülikana, kuid kui siin läbimõõtusid näiteks mitte korrektselt seadistada, ehk siis võtame näiteks toru, mille siseläbimõõt on 52,5 mm, kuid tegelikkuses see nii ei ole, siis kui me soovime näiteks läbi viia toru mahtuvuste arvutusi, siis me saame lihtsalt valed tulemused. Siin tabelis me näeme ka kahte veergu used in size lists ja used in sizing. Used in size list tähendab seda, et meil on võimalik valida nimetatud läbimõõduga toru. Samas used in sizing võimaldab anda Revitil ligipääsu mingile konkreetsele toru läbimõõdule selleks, et ta saaks seda kasutada dimensioneerimisel. Seega, kui me ei vali ühel real näiteks kumbagi väärtust, siis seda vastavat läbimõõtu ei saa ka kasutada. Lisaks toru läbimõõtudele, mis tuleks siis eelnevalt paika panna, on ka liitmikud. Liitmikud tuleks kindlasti seadistada just nimelt peale toru läbimõõtude seadistamist, kuna näiteks ühenduslülid peavad klappima ja erinevad tüüpi liitmikud on ka erineva esitusega. Need liitmikud tuleb defineerida kõik võimalike toru läbimõõtude kohta, mida sa oled siin defineerinud. Ehk siis, kui on sul toru läbimõõdud 600 mm, siis tuleb ka liitmik defineerida vastava läbimõõduga torule. Need liitmikud on väga erinevad süsteemiti ja seetõttu me ka hoiame erinevaid torusüsteeme lähtuvalt siis, kas tegemist on näiteks kanalisatsiooni süsteemiga või mõne muu mehaanikalise torusüsteemiga. Nüüd lisamärkusena võib öelda, et kui me räägime sprinklersüsteemidest, siis sprinklersüsteemid Revit Map tarkvaras on hübriidsüsteemid. Ehk siis nad koosnevad ühelt poolt nii õhusüsteemidest kui ka siis vesiküttesüsteemidest. Näiteks sprinklerid ise süsteemi seisukohast on üsna sarnased õhuplafoonidele, ehk siis sprinklerid kasutatakse selleks, et jaotada mingit vedelikku ühtlaselt üle mingi ala. Ja seda siis ühes rõhusättega, mis mõjutab kindlasti jaotamisintensiivsust. Sprinklersüsteemides on vedelikuks vesi ning rõhk saadakse siis vastavalt pumbaelementilt või ühendusest linna võrguga. Sprinklersüsteemide edukuse võti peitubki perekondade loomises.
Me peame otsustama, millist süsteemi tüüpi soovime kasutada ja need perekonnad tuleb siis eelnevalt ikkagi valmis teha, enne kui me asume neid komponente oma mudelisse lisama. Revitis on võimalik näiteks laadida mingi perekond selliselt, et see asendab mingit olemasolevat. Kuid seejuures me peame rõhutama, et kui me asendame ühe komponenti teisega, siis võivad tekida meil probleemid süsteemiti, sest erinevad süsteemid omavad erinevaid ühenduslülisid, seadeid ja seetõttu need ei pruugi kattuda. Lisaks sprinkleritele siis tuleb luua ka vastavad toruelemendid ja ka sprinklersüsteemi kapid ja mõistagi juba eelnevalt mainitud pumbaelemendid. Ja kõik selleks, et siis meil oleks või eksisteeriks terviklik süsteem koos kõikide komponentidega, nii nagu ka tegelikus hoones. Nii nagu me näeme siin jooniselgi, erinevatele süsteemidele on võimalik anda erinev kuva esitus. Ühelt poolt on võimalik neid redigeerimisi läbi viia projekti browseri kaudu, Project Browser, Families, ja siit alt me leiame Piping Systems valiku. Sul on võimalik siin luua uusi torusüsteeme, valides olemasoleva, parem klõps ja duplicate. Rõhutada tuleb siin aga seda, et väga oluline on valida välja õige torusüsteem, mille sarnas sa tahad luua. Teisisõnu, kui mina siin valisin külmaveesüsteemi, siis mul ei ole võimalik seda muuta soojaveesüsteemiks. Selle asemel ma peaksingi dubleerima just domestic hot water real olles parem klõps ja duplicate. Kui koopia on loodud, siis on teha parema klõpsu ja võtta type properties. Süsteemi perekondade juures on oluline rõhutada paari olulist parameetri. Ühelt poolt system classification esitabki meile siis selle süsteemi klassi, mille baasil me selle koopia tegime ja mida ei ole võimalik redigeerida või ümber vahetada. Teiselt poolt on oluline märkida ka abbreviation parameetrit. Selle parameetri näol me saame kasutada näiteks mingit lühendit, mis siis iseloomustab antud süsteemi. Lisaks süsteemi perekondadele on olemas ka süsteemide filtrid. Lähen paanile View ja klikin siin nupul Filters. Avanevas dialoogis ma näen, et Revit Mapis on juba eelnevalt seadistatud erinevate süsteemide filtrid. Lisaks sellele, kui ma valin siit mõne juhusliku filtri, siis neil erinevatel eelseadistatud filtritel on valitud erinevad kategooriad. Teisisõnu, filtrit on võimalik seadistada kehtima teatud kategooriatele. Kui vaatame aga sektsiooni Filter Rules, siis siin on vaikimisi valitud Filter by System Classification. Kui sa soovid aga uut filtrit luua, siis valid sa mõne olemasoleva filtri, mis on vast kõige sarnasem sellele, mida sa luua tahad, ja seejärel klikid nupul Duplicate. Vastav duplikat luuakse siia aknasse ja seejärel tuleb üle kontrollida, et mul oleks valitud õiged kategooriad ja ka ülejäänud parameetrid oleksid paigas. Kindlasti tasub ka uus loodud filter ümber nimetada nii, et ta kirjeldaks rohkemat kui lihtsalt domestic 1, 2 või 5. Kui sa soovid aga nüüd sinu poolt loodud filtrit rakendada mõnele olemasolevale vaatele, siis esmalt väljun ma dialoogist, seejärel lähen Visibility Graphics dialoogi, lähen paanile Filters ja klikin nupul Add. Siin ma näen, et ka minu loodud filter on täiesti olemas ja klikin seejärel OK. Sellele filtrile ma saan seejärel öelda, kas seda kasutatakse või mitte ja saan ka erinevaid üleseadistusi defineerida, override. Muuhulgas siis joone paksus, värv ja erinevad mustrid. Filtrite kasutamine võimaldab sul just luua selliseid mudeleid, mis lähtuvad olemasolevatest standarditest või siis aastate vältel välja kujunenud tavadest. Läbi filtrite me saame näiteks luua sellist esitust, kus ühe ja sama liigiga süsteemid kuvatakse erinevalt. Väljun siit dialoogist, võtan uuesti filters, valin näiteks sanitary ja loon duplikaadi, duplicate, ja loon ka teise sanitary ja duplikaadi. Mul on nüüd kaks sanitary koopiat ja ma soovin seadistada neid filtreid nüüd oma süsteemidele, mida ma näen siin süsteemi browseris, sanitary 1 ja sanitary 2. Sarnaselt võiksin ka teha siis sanitary 3, aga hetkel seda ei tee. Seejärel sanitary 1 osas võtan filter by ja system name. Valin filtri tüübina equals ja panen siia sanitary 1. Apply. Seejärel sanitary 2 valin jällegi system name equals ja sanitary 2 apply. Seejärel OK. Nüüd lähen uuesti Visibility Graphics dialoogi filter spaanil. Klikin add sanitary 1. OK. Veel kord add sanitary 2 add. Ja nüüd näiteks muudan ära, et sanitary 1 override. Värvitoon on rohaline. OK. Seejärel ka siin OK. Ja sanitary 2 override, et see on näiteks sinine. OK. Seejärel apply ja paneme tähele nüüd, et ehkki need kaks
torusüsteemi kuuluvad ühe süsteemi alla, ehk siis mõlemad on kanalisatsioonisüsteemid, aga läbi filtrite on mul võimalik nüüd joonisel ja erinevates vaadetes eristada, millisesse süsteemi mingi torusüsteem kuulub. Seega läbi filtrite on mul väga lihtne, ilma et ma peaksin objektide enestega midagi muutma või ümber defineerima, muuta graafilist esitust. Selle videoseeria üheks olulisemaks nüansiks oligi see, et tuleb mõista, mis asi on mingi süsteem, kuidas see avaldub meie projektis, kust me leiame töövahendid, et neid süsteeme redigeerida ja hallata, ning lisaks ka siis, mis teeb ühes süsteemis süsteemi, ehk siis millised on need komponendid. Siin räägitud süsteeme on võimalik defineerida jällegi projekti mallis või siis redigeerida olemasolevaid. Sa võid need süsteemi nimetused ära muuta vastavalt siis, mis keeles sa soovid neid esitada ja lähtuvalt siis ka välja kujunenud praktikast ja seejärel panna paika ka näiteks värvitoonid ja muud graafilist esitust defineerivad parameetrid. Sellega oleme jõudnud selle videoseeria lõpppunkti. Mina olen Raido Puust ja kohtume jälle järgmises videoseerias.